Lungdamna Lai Siangtho, Luke a lian 19, a neu 45 pan 48 ciang. Tua khit ciangin Jesu biakinnpi sungah lutin vanzuakte hawlkhiat ding a kipan hi. Amah in, "Ka inn in thungetna inn ahi ding hi," ci-in Lai Siangtho sungah kigelh hi. Ahi hangin note in guta buluhte phualpi na suaksak tazen uh hi, a ci hi. Amah in nisimin biakinnpi ah thu a hilh hi. Ahi hangin siampi liante, Lai Siangtho siamte le mipite lakah makaite in amah thah theihna ding a zong uh hi. Ahi hangin mipite in ama thugente ngai-in pom uh ahih manin thah theihna ding thu mu zo lo uh hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.